Kia ora Anatea. Kia ora Māmā. I tēnei wā, māku koe e ako me pēhea tātou mahi ai te niho kati. He niho kati tēnei? Niho kati. Ai. Titiro he kākāriki tēnei mea. Ko te ingoa o tēnei mea ko te puringa. Puringa. Ko te puringa. Koia tēnei ko te niho kati. Niho kati. Tēnei wāhanga. Nā reira, ka kinikinia te puringa pēnei. Kia ū ki tēnei wāhanga. Ko te kākahu. Ka hautia. Tae noa ki te wa ko wetiweti. Ka whakapuarengia penei. Ka mutu. Ka honoa tēnei mea ki raro nei. Kia ita. Titiro. Ka kinikinia. Tēnei wāhanga, ka, kia ū ki, ki raro nei. Ka whakahokia, ka kapia. Ka mahi anō, engari ko kore au e kōrero. Kua rite? E hena koe ki te rawaki? Hena koe ki te whakamātau? E pēhea te mahi? I runga i te whāriki nei? Mm. Titiro mai ki ahau, mā māma koe ako. Mai, mā whakamātau anō? Kao. Kao, kona whereina. A te wā hēna koe ki te hoki ki tēnei mahi, e wātea ana koe ki te rāweke i tēnei mea. Okay. Kia ora Anatea, ka kite.